Kedamtang Arkoi niphai 17 arni West Karbi Anglong Labour Union atum pen methang asai hem along song along klemrapet atum aphan kachethan chimum alamthe pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei along West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manov Kramsa ahin pen pherangke amei along kepachini pon ateng ke Labour Union aron kadokave klembang atum aphan pusitame kepachini pon pameji aphan ningje. Lapen kevangji Karbi Youth Festival along pusitame Labour Union aphan kachopha lo mate invitation nangpale nangji puta choningri pon. Lapen May Day mate Aru niphai 1 arni ke Labour Union alongsi kadokave arat atum ta cherapdun hur nangji atheke sanchom sanchom bi pon nangnelo. Asong atum dotangdet ke pasanchom nangnelo pusi West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manov Kramsa ahin pen pherangke amei along pachini pon. Nelitum Labour Union pen lapu niyang Karbi Anglong pen nelitum isi Karbi Anglong Autonomous Council akehai, Team Karbi Anglong akehai atum aphan sitame nelitum kachiningri abang lapuson helo, je nelitum aphan sitame invite alo abang nangpi ponning pusi nelitum chiningri nangkoklo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.